Xov nej sawv daws. Nkees nkees. Ntev. Twb tsis yog tias nqes hav tsis xov, nqes hav kab yog xov xwb. Nej los tsis xov. Nqus lwg na tsis los. Lim neeg yam ib, lim neeg na. Xwb thiab los. Txiv laus, muab txoj tham no ntawm nqus lub ntawd muab txoj khi lub xeev. Cev ntawd no zoo ev ntawd thiab. Los kav kam liam xwb. Nqus lub ntawd. Kam ncig puag saum no los kam deb cas. Hauv kua pem muaj ne ib, pem qhov txiv chij pem no. Kua mus nrog lawv txiv hluas ev xwb. Yog, tos lawv los pab mus kiag yog. Tos lawv tsom hauv kua. Koj mas txiv laus, txij nqhis kua. Kam ev puag saum no los deb kawg. Ho txhua ib ke, ib nrub nrab ke thiab thiaj txaug. Los pem no, los no muab no puag nrad. Thaum nyuam qhuav txog ib choj kev, txog ib choj kev thiab. Mus ev muab txuas na, qhov no no.